Jabar pemuda paling ganteng. Drama Agung menyala wi. Titiang sebagai generasi muda akan tetap melestarikan drama gong yén ada ngalih. Mén sing ada ngalih, itu tiang igel. Ya, matur suksma niki ring pemerintah Provinsi Bali sampun setiap tahun menyelenggarakan drama gong, tepuk tangan dumun ring pemerintah. Titiang duta saking Bangli, sira uning ida dané titiang niki sané nonton, polih lewat ring Bangli, élingang simpang ring jumah titiangé. Ciri-ciri umah tiang di Bangli, aduh, olih. Wénten rumah sakit jiwa. Pasti to. Dauh to, wénten umah tegeh, maukir, maprado, beténé misi garase mobil. Ampunang riko, sampeyan. Umah tiangé ngawang mendik, srek. Bebas nyelebet, uli kaja dadi, uli kelod dadi, uli kangin dadi, uli kauh dadi. Umah tiang sing misi témbok. Ning lah nyamu idolir itu laguné. Lir! Lir! Wih, sungguh luar biasa. Penonton dini jani betul-betul melestarikan adat seni dan budaya. Tepuk tangan ring Ratu Mahkota. Jauh. Ring Ratu Suryan titiang, Gustin titiang minab sampun uning. Ring Bali ten wénten tambang emas. Tambang minyak ten wénten, tambang batu bara ten wénten. Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Riantukan kadi asapunika ngiring sareng-sareng ngajegang adat seni lan budaya mararapan PKB yang ke-46. Jauh. Cang bangga hidup di Bali. Ané ngranang bangga. Karena Bali sudah terkenal di internasional, bukan nasional lagi. Oh. Apa ngranang terkenal? Apa ngranang? Karena taksu jagat Bali. Karena taksu jagat Bali. Makané cang ajak ci ngidih melah nyaga taksu jagat Bali. Hah? Kéngkén carané? Kéngkén carané? Apa tema PKB ini? Apa tema PKB? Jana Kerti. Jana Kerti. Meningkatkan sumber daya manusia yang berkualitas. Makané Ratu semeton Bali, titiang nunas ngiring saling menyayangi, ngiring saling menghormati. Sampunang jantak jotok sareng semeton Bali. Yén pun Ratu ngidang bersatu akan muncul sebuah kekuatan, the power of Bali. Itulah Bali sesungguhnya. Sesungguhnya. Aja. Saja pang tawang ci. Awanan cang matakon kén ci. Nyén paling kuat, nyén paling sibuk di guminé? Jelas nak muani. Hah? Nak muani. Sing. Adi sing. Yén cang ané paling kuat, nak luh. Adi kéto. Ci dot bukti. Hah? Awanan cang bani ngorang kéto. Hah? Coba ci ngelah gaé jumah ci. Ah, inggih, inggih. Karya umpami. Hah? Ada Galungan. Galungan. Pasti nak luh ané sibuk. Ah. Semongan jam 4 bebangun, yan ci nu pules. Contoh cang ngelah kurenan jumah. Inggih, Duk. Ada karya, odalan di Pura Puseh. Oh, inggih, inggih. Di Pura Puseh, poh. Oh, odalan mela pulang, dan jani masih sibuk. Adi sibuk? Iya, ngelah perkumpulan, pang tawang ci. Perkumpulan apa? Yang di désa-désa, di banjar-banjar, ada perkumpulan. Perkumpulan apa? Iya, nak luh madan PKK. PKK. Tuh masih sibuk. Tawang ci arti PKK. Apa tuh PKK? PKK. P. Persatuan. K. Kamen. K. Kebaya. PKK. Persatuan Kamen dan Kebaya. Tuh, kurenan cangé. Inggih, inggih. Curhat ampura di cang curhat. Inggih. Cang ngelah kurenan. Oh. Odalan di Pura Dalem. Oh. Bena bulan odalan. Inggih, Duk. Uling jani masih sibuk. Eh, beli, beli, jumah ngoyong. Luh kejo ke balé banjar, ngujang masikut baju. Wih, ke balé banjar sikut baju. Mun nak PKK ngurusan baju, setelan ké. Oh, gitu? Banyak hari H, san. Oh, iya. Oi, odalan jani pisagan cang umah gelur-gelur. Oh, iya. Beli tuh témbok kan tengok kéné. Eh, mémé Nila, mémé Nila, eh, banyak baju kan angga. Lémés bungutné. Oké, deh. Masaut pada kan. Eh, mémé kan, ané baju putih anggon. Oh, wih. Itu ben mandi nih, ben di mana saya? Oh. Ini misalkan candang minuman. Oké. Eh, Mémé Lila, Mémé Lila, jani di mana sih lagi kan anggon. Masaut pada kan, oké, ané putih. Udah terus putih. Bayangkan tuh. Oké. Odalan 4 hari, oh, lad warnanya putih berubah jadi coklat. Ganti, oké. Tuh, oké, ngelah dalam cek, adi ganti, kurang channel adi mangku. Coba putih kan setel adi. Sangkal awak lacur sih, pabedikné nutur. Bah, sing kéto. Saya kan mendukung. Karena cang sayang ajak kurenan. Hah? Karena berat aluh ngemak gaé. Adi? Makanya dukung cang tuh. Kan ci sing dadi macam-macam sayangnya ci ngelah kurenan. Makanya nak luh. Hah? Nak istri. Nganten. Nganten. Suba madué hukum ngelah pianak. Hah? Kepada seorang ibu. Seorang ibu. Ibu. Ibu apa artinya ibu? I, B, U. I. I, insan. B. Budi. U. Utama. Ibu. Ragaku terbentuk dari air susu ibumu. Jiwaku terbentuk dari kasih sayang ibumu. Maka wahai, hormatilah seorang ibu. Biar gua hormatin, lek-lek sing beliang setelan. Mau cicing, ci. Woi. Awak lacur, ci, pabedikné nutur. Woi. Cang ajin sugih sing taén nutur. Nyén sing nawang di Bangli, cang paling sugih kok. Oi. Eh, gigi sing ges kenyat kolor ketesnya. Jakti, jakti ratu ida dané titiang maka sareng sami niki nyaman titiang di Bangli paling sugih. Pas. Umahé matingkat telu. Pasti. Sidul. Hah? Umah tabuan. Beténan kali sasoan. Di betén umah céléng itu boya pules. Biasa ajak céléng pules. Engkén. Mara bangun cang borang bagus kén kunci deh. Adi ya. Terus, terus, terus. Tapi kan tugas tetap masaut cicingnya di samping. Engkén. Aing, aing, aing. Ci, cicing panawang ci. Oi. Makan anak sugih tuh. Oi. Cang né kereng amah bé cicing panes pasang cangé. Sakal muat cangé barak udah lebihan bé cicing nih. Wah. Pang tawang ci. Engkén. Cang pang telu waé né maganti makanan. Wah. Iya nak sugih pang telu makan. Ah. Maganti makanan. Oh, pang tawang ci semengan. Semengan apa makané? Bé guling. Woi. Tengahina. Bé kambing. Woi. Sanyo. Bé cicing. Beneh. Anget. Sing cara ci. Engkén. Semengan gerah. Woi. Tengai gerah. Wis. Sanjo gerah. Oh. Sing lapis megerengan wé ci. Wih, sombongé. Engkén. Nah, cang matakon kén ci. Apa takon ci? Yén ci semengan apa makanané? Bé guling. Sanyo, tengahina. Bé kambing. Sanyo. Bé cicing. Udah ngukud ci ngamah kambing ngamah cicing. Kéngkénang ngamah cicing ukud-ukudan. Kita guru buku téh. Men anggon porsi tuh. Oh, nganggon porsian. Au. Yén satu porsi. 10 tusuk. Dua porsi. 20 tusuk. Peh. Sombong nyaman dia ngomong. Ini? Cai malah ngamah 10 tusuk, 20 tusuk. Yén cang semengan apa? Gerang. Tengahina. Gerang. Sanyo. Gerang. Udah ngukud cang ngamah gerang. Ci baru katéan ngamah cang ukudan ngamah sing sombong. Yén gerang cang dua kampil idang ngamah. Baca gerang lé. Yén cicing ngamah ukudan ci cekolo deh. Mau cicing ci. Ci wané-wané ci cang. Kowe kéngkén deh. Cang préman deh. Oh. Ci ngendah-ngendah ya cang. Jak cak cak bolon sih. Woi, Ngéngkén. Aduh préman kok kéné. Ngéngkén. Mémé ratu. Yén préman awaké gedé sing jeg berag kok kéné prémané. Sing dadi pegedénin bodi, bodi gedé, otak nol sing kanggo. Jangan cenik pegedénin bodi, cicing. Baik. Préman. Harus gitu. Ngentel cicing. Oh, ci préman. Préman. Eh, eng sombong ci. Yén saja ci préman. Engkén. Tuni ajak luas cang mai ke center. Hah? Kang Igal sama ngajak cang singgah meli lodék. Hah? Ci ngomong kéné, "Bu, Bu, tiang meli lodéké. Do lalah anu." Préman apa sing bani kén lalah? Hah? Yén saja ci préman wané. "Bu, Bu, tiang meli lodéké." Da jang nginem gedang, da jang nginem poh, da jang nginem manah, tabiogen. Mara préman wané. Tusing lodék adané to. Apa adané? Sambel mulik adané. Cingki. Aja niki jeg sombong, Sat. Dibi. Ini. Ajak kan ngigel ke Karangasem, Cing. Hah, ini? Adi kadi dua lawah, onyang dengkit cigot ini. Aduh, sing dengkit to. Menapa? Kang udah. Dengkit ora sih. Aduh. Nah, lu mana ada kang dengkit kok. Weh, weh. Udah yang tuh. Senep bahasanya. Preman biasa senep. Biasa. Nah, campur tai. Nah, tes lagi nah. Oke. Yén saja ci preman. Ah. Preman, jani ada gang cenik. Gang cenik. Oh, ampura agak kotor dikit-dikit. Ada tain cicing. Hah? Kéngkén prémané majalan. Prémané? Oh, di gang cenik né, sing ada jalan. Oh. Oh, ada tai. Adi sih gedé. Adi gedé sih. Ngaku kan preman. Hah? Masa aing cicing keliling ternyata jejeh preman jak tai nah. Mun kéngkén sebenarnya. Yén saja preman sing makelit gitu. Wis sing dadi makelit. Ah. Nah, udah mulai nih, Po. Nah. Oi. Wah, ada kayak cicing, ya, kayak gini, boyong. Cicing, cicing. Nyak mesti bolone. Sing nyak minggir kayak cicing. Aduh. Aduh. Minggir. Ternyata preman buduh, nah. Jadi, pun awang kayak cicing adi jak-jak adi. Mun kéngkén sebenarnya. Mun jejak belih. Sing jejak belih. Mémé Ratu ngaku ké preman. Nah, yén ci saja sekat, yén ada kayak cicing ci nyangdung. Nyé. Ci apa? Sing. Lobo di jalan. Sing, bidang mana kamu preman? Preman. Wah, preman teh cicing. Lagi kan lagi. Ay. Ci, ci ya gewer ya ketimpal. Enggak nih. Awak buah sama polisi sing nyak. Oke sih. Kéngkén cang aliang polisi, maling sing taén aliang polisi ini. Ya model-model sih. Keluarga cini kan, bapak cini polisi. Oh. Mémé ci polwan, kaki ci polisi. Ci aliang polisi sing nyak. Awak ci, ujang cang aliang polisi, memaling sing taén. Ngadang kocok-kocok sing taén, ci mau bangsat ci. Sing maksudnya dia mau dari Kopassus. Oh, aliang angkat kan gitu lagi ngomong. Aliang polisi bungut sini. Aduh, maksudnya. Ampura, premané beli. Aduh, tuh aliang polisi. Ah, ih, kan jaget. Awak ci jeneng caru bedudo. Oh, maru. Bedudo, jelék bedudo né. Jelék. Yén bedudo. Kéngkén bedudo né. Hidup di kotoré, makan di kotoré. Oh, bedudo né hidup di kotoré, Hah? Makan di kotoré. Di kotoré. Oh. Yén cang. Kéngkén. Persis. Tadi apa? Yén ci yang ngidang hidup, Hah? Pang cara nulat yo i nyawan. Nyén nyawan. Hidup di bungané. Oh. Ngamah di apa adané? Di bungané. Di bungané. Oh. Wih. Yén cang bedudo. Hah? Tongos di kotoré, hidup di kotor. Yén ci dadi nyawan, Hah? Tongos di bungané, hidup di maduné. Hah? Tapi cing sap. Éngkén. Jit ciné mesti racun. Ternyata cai lain di mulut, lain di hati. Makanya zaman jani hati-hati ci ngomong. Éngkén. Lantaran mulutmu badan binasa, Hah? Mulutmu harimaumu. Mulutku? Pengit. Woi, mantuman pengit kan preman. Sangka ci hati-hati ci ngomong. Éngkén. Yén bedudo ngelah presiden. Wih. Lah presiden. Au. Eh? Bojong ngelah presiden. Hah? Brero ngelah presiden. Wih, yén bedudo nyén presiden. Nano biru. Yén bojong? Bojong. Hah? Rai Peni. Yén brero? Rako Sidang. Amah kejelekan bedudo né. Paling preman sing ngelah presiden. Tuh penyanyi tuh ya. Aduh. Jadi kéné, Lé. Enggak dong. Kan tangkil jadi. Ya. Tangkil ke puri. Au. Adi. Cang tangkil ke puri. Hah? Yén cang tangkil ke puri bahaya né. Adi kéngkén masalahné. Kéné unduké. Hah? Duni semengan. Semengan? Ida Dwagung Gedé. Hah? Ngeluntuhan bawa cana. Oké. Lir, Lir. Jani cai bersih-bersih ke gedong gelahé. Tuh bocah sedeng mabersih-bersih, dur méja ada pipis korblah bakat jemak cang. Uliang lagi uliang. Engkénang uliang betelah belanjaan cang. Belanja sih. Au. Jani tuh bu cang berpikir kéngkén carané pang sing cang kedukén. Hah? Kéngkén ada cang lah ide. Sing lah ide. Ah, ngoyong né jadi. Tulungin cang nah. Nah, pokoknya yang dot selamat, ngoyong di. Nah. Ngoyong dia sih. Nah, nah. Selamat. Eh, mabangsat ci yo. Iki? Cang perlu péh tadi bang ci saput tadi. Dot selamat apa sih? Dot. Udah munyin cang, eh. Kéngkén dong. Dadi bayi. Cang dadi apa? Dadi bayi. Aduh bayi. Wayah kotor kéné. Dot selamat apa sih? Dot selamat tuh, Cang. Udah munyin cang, eh. Nah, udah. Yang penting cang selamat. Ini, ini. Ini, ini, ini. Nah, ini. Ini dong, anget, anget. Ijo anget, onya anget ini. Melajah ngeling, lu melajah ngeling. Melajah ngeling. Misi nak bayi né. Coba, coba, coba. Wah! Aduh, bayi cara kuluk galak gitu. Dot selamat apa sih? Latihan ngeling lah, Mas. Ulang, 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 ulang. Ulang, ulang, ulang. Aja ngeling. Enggak, enggak. Ini yang ngeling. Oh. Tuh sing ling bayi tuh. Tuh ling naik bayi, mana? Ijin sih. Tuh. Balik, balik. Medem nih, medem nih. Nih, nih, medem nih. Nah. Iki lho, Lir. Udah nak kono dolir lu. Gelah kali dolir, iki lho, Lir. Yang tenunik tuh. Cuma ada dolir sing mandepuk ya. Kancing aja dolir gue, wai. Ampun ya dia mangkin dan nepuk ya. Sing nepuk iki dolir. Dan nepuk. Jelema bangsat iki dolir to. Napi to? Orin gelah mabersih-bersih di pekoleman gelahe. Ngeten? Ada pipis robelah di dhuwur mejae. Nggih. Maling aja yo. Wah, niku nak mula tukang amah tu. Pipis sandal dia bak-bak kok. Ceket tu. Jak-jak-jak le, Bos. Jak ngamah-ngamah sandal itu, Lir. Nggih, karo kuluk niku. Sing ngamah pipis, ngamah sandal. Dija yo? Dan unik ya. Sing nemu aja, Lir. Nukul, nukul mampu dia. Bin sing lah panak. Dan tiang lah panak. Man? Urenan tiange. Ya tiang sih mah ngumpul dogén. Oh, sing cing lah panak. Nah. Kuren cing lah panak. Nggih, nggih. Bener. Nggih. Menyen ngae. Ya. Cing ngae. Nggih. Cén panak cing. Niki. Adi. Eh, napi? Adi kéné jeneng panak cing lah. Niki lekad prematur. Nggih. Lekad membot iki. Lekad prematur. Nggih, nggih. Menapa, Bang? Napi dan niki yéh gesik manten. Panak ci bang ci yéh gesik, nggih, nggih. Lahir prematur, nggih. Yéh gesik bang ci, nggih. Bas pongah. Mendiang rong lapis api anggén. Wah. Ci sing matolihan, nggih. Dija ci mamarekan? Riki ya, Bun. Ngelah raja sugih. Rajané dong, Bun, sugih, tiang lacur. Liak barak cié. Sing lah bungut cié nang petel. Lah, tiang sing lah, piang. Lema-lema maksud gelah orang raja sugih. Nggih. Ci dadi paran sing idang beli susu matur kén gelah. Odon purun ya. Ratu Dwagung tiang teng lapis beliang susu, kéto abaté. Sebenarnya rajané ngerti. Betawa banyak lacur sumbangin. Oh, harusnya rajané ngerti. Nggih, masa kian ada kamu ada kuluk galak, guru dia. Oh, harus rajané dia ngerti. Nggih. Yang rajané terus ngerti, terus rajané siapa yang mau mengerti? Siapa? Nggak tahu ya, paling Betara. Menyebut kan raja sing Betara. Sida ngomongang Betara, kok Betara tepuk. Mangkin ampunang ya, Dimas. Melang matur bungut ci kén gelah. Nggih, dados mangkin tunas ya, beli susu. Wis. Raja sugih. Né mare yo. Ikan melele, ikan mujair. Sing berkele-kele, cair. Mantap. Wéh, suksma. Beliang susu. Nggih, nggih, nggih. Kéto nak dadi raja. Bang sing hanya sekedar kata-kata tapi langsung terlaksana. Nggih, suksma. Melang empu Bang Haji. Nggih, nggih. Gelah kang ngalih dolir. Nggih, durus, Pak. Yang tepuk matané dolir. Nggih. Kalama. Durus, durus. Dojo matan dolir. Nggih. Matan pinang saya mah gelah. Nggih, durus. Bangun malam. Wéh. Adi kéweh dadi kéné. Lam, lam. Lam. Ah, répot, Sen. Otak komputer cepat ngelipis. Ternyata dua preman nih. Preman do aja ino. Apin cicing jejak alen bis. Nah, ini le. Bis, udah nih. Kurba. Otak komputer. Dum yuk. Dum. Oh. Adi seket. Cang lah idéné. Apa sing lah idé tanpa dukungan cang sing idang laksana idén ciné. Harus bareng bagi nih patuh. Oh. Nih kéné carané, ah kéné carané. Tenang ki. Kéné carané. Apa sih? Apa sih? Apa sih? Nénten kéweh ngedum, Hah? WC korblah. Hah? Coba ci lu misi. Nih misi. Nih celak pancang lu nah. Bang aman. Oke, nih. Ini caranya. Hah? Ini kan sekat. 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 Korblah. Korblah. Ci seket. Cang seket. Mendo bengsek. Seket dong. Ci lain. Cang lain. Kan aman tuh. Belum menang nih. Waduh, belum menang. Wih, dua ci gedung eh. Asal cang masalah ngedum oké ci. Masalah ngalih pesen cang ngedum-ngedum eh. Nah, dua, dua, dua. Ah, Bit. Wéh, carane. Lah, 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 Bit, Bit, Bit. Lah, paman nang 3 juta. misi ngaba kéné. Tapi kan udah boleh. Dia boleh. Di sing ada lewat iki. Kék wah saja ngalih jelema udah dialih ké sing ada. Di sing alih ké inget nengok matané. Dija ya? Ini dia nunggu ngempu. Sing ngidang masalin sing ngempu, kurenan sing ngempu. Dah. Kurenan sing udah ngempu. Napi niki kok baru ngenceh. Niki dia banyak minum sandal. Ya. Tapi pagi mau bading sandal panaci. Wah, busan sing kéto sandal. Eh, ini dulu ya, Bos, bading aja, Bos. Wah, gelah raja, orin ci madingang sandal. Men tiang ngempu kayak gini madingang. Jadi lebar sih ulung panak tiang. Bang, ulung masih panak, jenengné cara panak memang bangké. Madingang ya, Bos. Adi panak ci misi masaput poleng. Tadi kok tapehnya dong, tapeh. Madingang ya, Bos. Adi cara sandal gelah. Nyak si raja nang madingang sandal. Cicing, Cing. Iji dulu. Dan uning. Cing, ke sebab? Dia angger anu rumen belum ngongotonin dia. Pengen? Ngongotonin dia ambil dulu. Dia bidan sing ngotonin. Ben dulu. Mang kena sing engken. Oke, ini gue ngelasang 3 juta lah. Oh, yang ngotonin telah 3 juta. Iya, iya. Mang kena sing engken. Mangkin sih, dia nunas paling ngambil 3 juta, Bang Prangga, anu panak ya. Gampang. Si kang ngotonin. Nggih, nggih. Prabéa kira-kira telah 3 juta. Nggih. Nagih kén gelah. Nggih. Mendugan cingaé panak cing udiang sing matari kén gelah. Udiang aé panak matari. Cilén kupingé wani. Dadi jadi jan-jan kén ci pedidi. Di bo kéwah-kéwah sing lapis sama lu bulanin. Gelah orin ci lu bulanin. Men sira wani tunasin. Ngotonin lu bulanin magenep daging ci. Men dia memarengan riki sira malih men. Dia wala bener. Ngénten wau. Gunan raja. Nggih. Dadi tedung jagat, pang nyidang ayu bing panjaké ritatkala mangguh kané madan kasangsaran. Nggih. Né jani ci sing nyidang batak ngotonin panak ci, nggih, magedé pis 3 juta. Nggih. Kecil. Kecil. Raja sugih, saput songkét. Diastu nyilih. Sakéwanten kénten. Masesangi, masesangi guling. Dek misi masesangi guling. Nggih, wonten dukaé nu kan karo yang guru tiangé. Kudu pis ini. Kucit paling 1,5. 3 juta tambah 1,5, nggih, dadiné 4,5 juta. Nggih, nggih. Kecil. 12 juta kan, Bang? Nggih, suksema, sedurunge suksema, Bang, banget. Cenik gaéné to. Nggih. Jani, nggih, persiapkan. Ané kal, apa adané, gaén ci kal ngotonin. Nggih, nggih. Gelah kal dolir. Oke, dulu, dulu, dulu sih. Pipisé kan konden. Dulu. Antos perlu kejep dini. Gelah nyemak, kejep gén, sing perlu, perlu, perlu. Semua, semua. Sing dadi jak kerja sama kan cutene. Di sini. Aman. Aman. Ini kan maan 3 juta. Maan 3 juta. Hah? Jani, ci kan sing bisa kéné mabelanja, sing cangé jang pesti né. Sing. Adi yo. Belanja bisa. Belanja bisa. Oh, kemudian motor. Oh, adi bisa sing apa sepeda? Sing. Wah. Cang apa pesti né? Itu. Kayangné bentan ci mabelanja kayang to tagih. Oh, tuh. 4,5. Oh. Berarti padun 2 juta 250. Oh. Yang betul yang dua nih. Apa? Ci besik, mengeng matan ci. Ulian kéné gén gaén ci ngeluk-ngeluk lah. Ci dong jo. Bang banci. Mai bang banci. Mending terus lanjut main ya lu. Mending main. Cing, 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 cing. Ampun. Cing, eh. Cek raja ni uluk-uluk kok. Ija nu banyak uluk-uluk raja. Sira uluk-uluk. Ci bejak dua uluk-uluk raja, gelah dadi raja uluk-uluk ci jak dua. Kan uluk-uluk. Men. Nipu. Nipu. Ci misi dadi bayi, nguek-nguek, bayi prematur. Bayi prematur. Bungut meluntur. Apa yang tawang kéné bayi prematur, nanti gugu ni raja lengah lu. Cek kata mengingat doler apa bayi? Wah, ratu lengah. Aja ratu baru. Ija orang ci lengah. Yén ci lengah si tawang doler. Sebenarnya tawang. Nggih. Pina urip lo eting bang sing nawang. Itu anaknya orang. Adi ci ngantem raja, di latihan sing misi ci ngantem raja. Di latihan sing misi. Misi. Ya di latihan sing bani ngantem ya ini bani. Alu-aluan. Di latihan sing. Alu-aluan ini kan yo. Kén pés gelai. Sira ngaba pés? Menyut kén pés gelai. Liang ya. Tapi kén pés gelai. Belah mang pés kebelah. Peték nuhun, peték nuhun. Peték naik. Mungkin dia punya latih kéné. Bukan latihan sing don kéné mangko. Tuh orang lagi gedé apa nih? Duh, bos jujur nah. Nih. Seket. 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 Nih seket. Seket. Nih. Seket. Eh, lain niku. Kén seket. Mana lain? Latihan ci kurang. Men kudu. Don. Kok si latihan kan mesti gitu. Wah. Nih seket. Nih seket. Seket. Nih ben selaé. Oh, oh benar. Benar kan? Korbla kan. Itu pun aci dari paran seradi ci ngulung-ngulung raja. Nggih. Ini kan dulu. Oh. Iya, tapi napi malih? Udah apa sih ini lagi? Napi niku, napi? Gelah mang ci tuni sing pés kéné. Niki ampun keroblak, kan niku idoling lah, idoling. Celing lah. Kena pés dong. Niki yang asli. Tuh, nah, niku, niku. Nu kenceng. Lu harus jujur, Ji. Nggih. Ah. Oh, napi to malih? Pempes ani maling, Ji, di kamar lagi. Ini korblah niku. Korblah. Wah. Nah, udah jinading ada ambil yang gitu. Korblah. Korblah. Niki ampun. Udah nih. Terus sekat kan korblah kan ampun waliang tiang. Wah, lemah. Gitu nah, ci nawang, men ci kena ngidé-ngidé. Nggih, ampura. Men ci kena nunas-nunas. Nggih. Kimud-kimud bisa ngemaling, tindak pidana tuh. Oke, dadi gitu, tuh ci dadi jelema. Nggih. Busan, gelah dini ngidé sejaja sumping masuk penjara. Oh. Sejaja sumping masuk penjara? Sumpingnya dini masuk penjara. Masuk penjara nih? Matahan. Matahan. Mang Lebeng. Nah. Asik. Itu kan luwung ci tadi. Nggih, sumping. Tapi, napi malih? Tapi. Ini kan pesan di malih no. Nggih. Men pesan di Bangla ini ke. Wah, ini lemah. Nggih. Niki napi? Beres. Niki udah. Roblak. Niki ampun. Usan lah, Bro, Bang Ji. Roblak. Nih. Roblak. Oh. Niku, Bu. Yang begitu kan jelas. Jelas, tadi. Jelas, tadi. Nah, gitu. Tadi mana aja mau kena ide-ide. Nggih. Don ci nguluk-nguluk gelah. Dan, titiang tan purun, nika nak anggén titiang macanda sareng nyaman titiang cepet ampura. Kéto naké dadi parekan. Nggih. Ping ada gengsan kaca. Penting kita kok. Ada ini carané pang sing dadi klés. Nggih, nggih. Rasa sing sida. Apa? Tuh, waduh, seni. Tuh, rasa sing sida. Milu-milu, nyeleketan tuh. Tuh kan Paman Agung. Dadi jelék tanem dini di. Wéh, sing milu dong kita. Sing milu. Kita kawak kok kemo Paman Agung. Kamu balik kan. Paman Agung udah ditogok kan. Wong indengang ape dia lindungi Paman Agung? Udah ngalung sandal sih. Hah? Ada raja mas sandal. Daripada hilang sandal gelai sing ada-ada sandal malu nih. Wah, batis raja apa dangkangan. Wah. Kén orang Cidangkang. Aduh. Nih, nih, makan cikurap. Tapi lo. Soco. Oh, ternyata batu akik tuh. Biasanya nama bungkung. Eh? Gelah lén. Dijajang. Soco cangkokin lah di batis gelah. Méméh, becik. Bungkung cangkok. Ya raja apa kan dadi orang. Enggak. Wah. Wah, tuh yang nyebak. Sakit. Sakit. Bos, adi kenean. Cimel endo sakit. Usul. Nah, menang, menang, ampun nangis, ampun lo. Mone bagus sih, masa nangis. Ci sing nolih sebeng raja. Nggih. Tolih nane raja. Nggih. Disengkek, dikenci. Jadi meceki ya, meceki itu. Aduh, hubungan raja sengkek kenci kapuak kadang nasi. Ada raja indur-induran kene, gede ini. Cicak kapuak, kapuak. Cicak saking gelah raja. Sugra. Ben nyep so dadi raja, ben dadi dua aji. Kane so dadi raja, dadi dengkek. Udah deh. Ya, ya. Ya. Ininya. Enggak dong. Né jani. Nggih. Suci monto berada geruduk ngiring gelah. Nggih. Mapan nak sing dadi liwatan kén jam 10. Yén liwat kén jam 10. Nan orina ngulung karpet di. Kéné carané jani. Pang sing kalih noké penontoné. Aku sareng tiang suud yuk, maluan kalih penontoné. Sing dadi. Sing dadi. Sing dadi. Ci ngemaluin mulih. Nggih. Ci makan gajih buta bina tenga. Kondang man gajih apa makan ké gedé apa né? Kondang. Ci kondang man gajih? Urung. Nah. Bé syukur belah. Kondang man gajih? Déréng. Kondang man gajih? Urung. Déréng. Gelah kondang masih. Nah. Ya kadang memang pis. Ini jadi gini. Berapa mangkin? Mangkin. Mapan ada pinaka adin gelahé ané jegég ayu. Punapi ané Luh Cokor Déwa? Nggih. Kau ké dia di. Kalajak gelah tangkil mapan ada pinaka bicara. Selimputan nanti. Mungkin satuan itu. Héh. Aduh, maruli Bangli buduh-buduh. Aduh, lagi tiang, tiang lagi raja buduh. Bar. Nyén kau kéné? Gitu lah, Mai. Nak mau dadi raja dolir kéngkén? Nak angga api dolir. Oh, angga. Bar. Wah, raja dolir. Mapan gelah. Dewa Agung. Napi wénten? Kéné jani. Sut, ing kata duduk. Jani iring gelah bakal mendak ida ya. Iya, di. Adi ditu ngakak. Gaé. Ini gaé. Bar. Wah. Lir. Wah. Pendak adin gelahé. Wéh. Mapan kalajak gelah. Tangkil. Pas. Ah. Kalajak tangkil. Wéh. Ke puri. Loh. Oh. Oi. Loh, loh. Oi. Wang sing ngalang kasep udah ada. Oh. Oi. Latih benci. Raris. Raris. Ini kan wayang gambuh lho. Jadi gini. Raris. Raras, raris bungut cie. Aduh, suka lo. Nah, ini belanja, kanca-kanca. Jadi gini. Hei, duduk. Pendakin ada gelah. Inggih. Kala ajak gelah tangkil ring linggih Ida Yaji, bang sing padidian gelah tangkil, patut, patut. Mapan gelah pinaka pewaris takhta. Ah, inggih. Takhta. Bang sing didian bener tangkil, pangajak masih yadi. Patut. Mapan menyambut ya dua. Barangkali. Anak lawan yang istri, Inggih. Pinaka simbol perusuh pradana, pinaka penyeimbang langit dan bumi. Wah. Pahala tuh, Bek, belum. That's right, brother. Terus, terus. Alih, alih, alih. Nggih. Ini benar itu dua agung istri. Anak bajang ci melang ci. Anak bajang teng guru ni. Duh, terus, terus. Woi. Kalah lagu ni. Nyerah, bro. Iya. Titiang. Oh. Aduh, jegég, Ratu. Meh. Jegég. Puh. Yén né malu bodi gedebong majemu né. Nggih. Bomoglong ben lemu. Nggih. Ring bintang sinetron. Caranya, yén rerehan titiang pelungguh tokoh déwa ring bintang sinetron, nyak karo Amanda Manopo. Nggih, jegég. Nggih. Nggih. Arya Saloka. Nggih. Arya Seloka, Kak Wang. Nggih. Aduh. Né mara bodi GP tawang ci. Nggih, to. GP tawang ci. Apa GP? Aduh, gedé pipi, gedé pinggang, gedé perut, gedé. Gedé roti tu. Nggih. Oh, ten biasa ngamah roti di Yunan Selim. Ayo, aku yang sing nyai dolir. Ayo, tukang ngamah roti misi selé nih. Dék. Oh, taruh lubak injin, lubak tapis tu lubak ketan aja. Nggih. Ibur naik gelah. Ibur, ibur, ya. Ibur, oh, ibur. Nggih. Oh, ngibur dados gendingan. Nggih, dalem, Cang. Gendingin, Lin. Gendingin. Né miki idep apa mati nah sing dingeh raos satu né? Mati miki. Bang, bang miki mati banding dengan atu mati tu. Ya. Tenang upen miki. Ate ngengken paluang yo. Ai apa-apa sih engken. Mik, mik. Yang mik biasanya tok-tok baru nyak bangun. Oh, mati ya. Mati mik itu. Selak anu sinyal sih, aduh. Apa? Sinyal. Nah. Apa gunung dak dua? Empat itu. Sinyal sih, aduh. Nggih, nggih, tiang ibu ratu. Menang. Uli di Bangli tiang rauh mriki ngerayu Gung Ayu seksi. Pisan Gung mamunyi tiang tusing peduli, miribat ya iri ati. Ulian takut mamunyi, bajang lugu ampun agung, beli ada tahu wengi malam minggu. Tutup pintu, buka baju, dot tahu, ternyata sing mabulu. Siapa? Ayo nih. Ampun nih, mesti magending gitu nih. Adi matatu. Tapi itu apa madan split? Oh, runtuh, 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 runtuh. Nyerot tuh, nyerot. Nyerot nih, nyerot. Split. Napi madan gayot? Napi lo? Ini contohin lagi, contohin. Nah, nyongkok, nyongkok, gayot, gayot. Wéh, tumbén jani drama sing ngenén mic. Sing nyak menyala. Oh, kan ngéngké nih, Lin. Ngéngké nih. Tapi lu, aku nang bau sudah malu nih. Nek sinyal nih durian menék nih. Biasanya gitu, Bang, mic yang mic nih bedek kenceng. Éngké. Ini nyelok-nyelok nang ngetes mic baru. Ini deh, tapi, éngké. Nak mening mic, mic, mic. Kayu, mangkin tapi kayu. Magayot, magayot, ayo. Apa benar ya? Mencoba. Aduh, kapal lewat. Lebar banget kapal. Kenapa bandara? Oh, gitu. Apa ngancuk? Sini. Oke, ini. Adi mangkuk lu. Adi apa sih mesti mangkuk? Itu bisa nih gitu nih. Udah, udah. Wih, cara cicing buang. Aduh, motor rentak. Begini lagi. Hei, tuh nang ada gelai. Adi, johan deh Adi. Gedé no. Enggak. Kan saja bes kéné potongané déwané to. Sing ngono Nyepi liwat para tegen ogoh-ogoh. Niku nake nu gayot. Adi masih kéto. Gedé hari nake magayot. Adi masih kéto, magenep nake magayot, magenep. Hah? Adi kenyel li kan? Kenyel beli kéto naik. Oh, kadang anu né kenyel. Anu adi ladi kéné. Yén sing dé pas adi buka amah. Apa né bangsat sih né? Eh, kok adi né lagi amah sih tuh. Kan bes sing dadi kéto. Bes sing bes merasa adi. Niku kami yoga manut dan dados hari kita. Yo. Milu sik nah. Lihat sih. Cocok dong, nak pecah cepat aja. Nak cina pecah-pecah kau lihat. Adi. Jangan deh. Adi terus kena. Né seken perasaan. Sing guyu sing ngaé-ngaé. Né nyata-nyata. Benar seken merasa tuh kayak gini. Masih geledut gak ada orang. Kéngkén. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Denit. Nah, kéné carané sing ngeraos cak beli bang sing tumbuh perasaan tiang dini ngoyong. Kan aman. Si sebagai penengah. Nggih. Harus gitu. Apa Audi? Aduh, sedih. Lu durus lagi. Durus. Lé. Dia. Si ja endang si adén gelahé. Nah. Moné gelah ngelah adi. Besik né gén. Oh, cek gelah masih pecah-pecah kok, Beb. Jit, eh. Jit, eh. Engké no. Pecah, oh. Kén jit, eh. Wéh. Jit. Lengah. Jit. Niki nggih, yén silit niki. Ya niki anu. Ini no, ini no, ini no, ini no. Apa, eh? Nang oréan, jité, jité. Sing bisa medang cek aja kok. Ini kan mejau. Ci di depan umum. Oréan, oréan, ya. Di depan umum sing dadi melecehkan seorang wanita. Engké. Masa kéné nanti coba. Engké nang adi. Ani kénan. Bang. Cicak. Lé. Cicak jak dua. Jak dua ke Bangladesh, eh. Aduh, dot, dot, mejak. Sing. Né, aduh, dia mejak. Oh, oh. Legenda aja, ada sing dadi, ci ke depan umum. Né. Sing dadi, ci melecehkan wanita. Né. Yén sing ada wanita, ané melahirkan ci jak dua, sing ada ci di bumi. Wow. Makané iraga dadi nak wanita, pantasnya harus melindungi wanita. Oh, iya, iraga melindungi wanita. Oh. Kenapa iraga dadi nak muani harus melindungi wanita? Napi mawinan? Karena raga nggak berlindung. Yén sing iraga melindungi, anu lindung pisaga. Oh. Hah? Adi sing nawang. Nando tawang adi. Yén to nyanan medal, manu caru resigan. Sing lindung to. Ah. Niki lindung tiang. Yén unduk to, Adi. Apa tagih Adi ané sing baang beli? Kadi rasa urip beli tagih Adi baang, kéto sayang beli manyama kén Adi. Badeng loé lindung, benyek nah. Masa Adi lagi lindungi? Eh, nak sayang. Né jani kéné. Mapan beli anak kal tangkil ke linggih Ida Yaji. Nggih. Tangkil ke linggih Ida Yaji. Ah, jani mapan mé adiné mati, adi né macelep beli dini. Biasané kan beli macelep kan benain alu kéto. Kéto besenné ditu. Wah, Adi. Tangkilin Yaji malu, Adi. Nyén mesenin menin mik. Kanggoang ubah dikna dong memang. Nggih. Tawang cang cing lah ide, bukan latihan, jadi ubah dikna. Nggih, dong. Teknis soalnya. Dia cing yang raja nih, raja bebas, apa tadi? Menci. Adi ci. Sugro. Maksudnya? Ubah teknis kéngkén niki. Eh, jani jalan. Tangkil ring linggih Ida Yaji. Terus. Oh, terus, terus, terus. Mriki. Eh, sini aja lah, lah, ini lagu. Woi. Kaget gelah bangun, Sa. Sing kéto gelah kena. Hah? Wah. Wah. Mau kesiap. Wah, mesti ngeberang kancut dulu, no. Nggih. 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 Para prabuné makejang, matapinak. Sayuwakti mawibawa, prabawa. Sing ada nyaman pada. Ya, Gung. Mula kéto. Nggih. Sayuwakti pisan, Beli. Titiang taler rangga pisan ngantenang lakon Beli. Aeng, Paman. Aeng. Mawibawa. Mawibawa. Sakti. Sakti. Kadi rasa onyang kandang. Reradu onyang kandang. Nggih, betul. Reradu sami kandang, Beli Agung. Nah. Kemawinan sané mangkin, Beli Agung, sampunang punika banget anu. Bangyang titiang. Oh, cening kéngkén sempang Ida. Ada ni déwa ni cening. Yadi kari kénten. Miké mati tu. Hah? Gini, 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 Ari. Ini ibu ada nih. Adi mara mau munyin adiné, Adi. Nian bawa sate tangga-tangga lu berkatik gitu. Setuju mari Déwa. Semua yang ku, kalau kemarin ibu jam jago. Kéngkén Déwa, sing ngurung adi apa sih Déwa sing bisa? Men ibu aja aji, makelo aja medal. Pang ten néngalang sué, tiang antosan riki, niki tiang adin tiangé, mangda naukin aji ajak ibu kénten ibu. Ah, patut. Oh, baru pas. Apa main orang itu? Wéh. Tapi, Bu. Iya. Iya. Kurang burung. Yang mati sih. Dan, dan. Titiang pang selamet. Wéh, durus ngebaos. Beli Agung. Sané mangkin wénten pinunas titiang rékan beli. Aksi naké okan beliné bagus. Jegég. Dija malih ngrereh. Yén dados tunas titiang Beli Agung. Usah menika ngamargiang aji ugig. Usah menika madaya corah Beli Agung. Napi malih rereh beli Beli Agung. Siap. Mémé si Déwa mapitutur sampun. Ingat, I Déwa. I Déwa dadi rabi mula sangkané péngkénan. Mula sangkané jarahan. Yén sing dadi beli nampilan anaké buka Déwa. Mirip I Déwa dadi rabi. Lémés. Wanti-wanti titiang nunas ring beli. Usah menika beli, saya sané nénten pati. Nénten becik beli. Iya. Yén amoné kadi rasa beli nguang kasugihan, apa mirip I Déwa tuna niki? Yén ngalih rabi abesik majeneng amoné. Kadi rasa satus pelekutus. Dedari kadi rasa bidang beli nugresido. Aji, bas keras Aji kan ibu. Ayan, goreng. Kéngkén, itu. Yén ten beli mangkin titiang akan dadi rabi. Nah. Padahal titiang sapunika. Yén ten niki asang titiang, okan titiang, pidan titiang bawa gedi. Napi malih? Beli cendana suri titiang. Napi yasain titiang niki yén ten wénten pianak? Darmané beli nguain-nguain medal. Ngrereh nak luluh kan kayaknya aja di Déwa ini. Héi, Aji, Ibu. Besut miaran. Jangan ampun. Sabilang ajak magenu wirasa. Miaran. Miaran. Hah. Beginikah tingkah seorang raja? Ning, sedang ngeros gitu ini, Bu. Amoné suku, kumanan aja kesugihan. Oh, kesugihan. Oh, manyalawi. Jauh isi-isi. Coba ngeliwat kemu, Bar. Ya. Ya. Adi cium siap. Sayang, kali ini beli. Sampunang galak kan uga beli ten dados beli aku. Eh, siap. Eh, bagus. Eh, bagus. Nangkil lah melangkah di Aji. Apa kabaosang Déwa, apa katunas Déwa kén Aji? Yén sing Déwa katunas kén Aji, sing muni kén Aji, apa buangan? Becingan kén matur cangkem cara cek siap maju ngono. Wajah itu. Ini bagus Déwa. Ah, baju buangan. Saput ganti, saput ganti. Ah, udah nih Déwa nih, sing ibu. Gelah jadi anak tiri, ya. Iya, menangkan penjara anak tiri. Mending penjara anak tiri kan dia dari bapaknya. Saya mana-mana nang ngelut bukan dana. Saya ngelut nang yayangan. Cai pamit. Ngerapa grepe aja. Tuh, bangun isiang-isiang nih, sing tadi. Nah, tuh, tuh. Ah, cocok lepon rematik nih gitu. Kiwane, jadi. Ayo, ampurayang parekan beli ini, beli nak enten-enten, mula gegodan pun ini beli. Ampurayang sampun. Nggih, ampura, angin titiang magonjakan tuh. Nggih, lah parekan sayang. Niki nak olas kene oka. Parekane sayang. Sayang. Panak sing sayang. Aduh. Adi Dewa ngraos keto niki, Aji. Mula saja Aji jak Ibu sing sayang. Mula saja Aji jak Ibu sing sayang. Sing sayang pokoknya. Ibu sayang ke Sing ada, sing ada. Sayang Ibu. Sing ada. Eh, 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 muji kamu. Jawab, jawab, jawab. Inarang kayun-kayunin rumah beli. Adi. Niki kok enten anokan beli. Hei. Terus? Eh, Mama. ketimbang ibu. Kadi Aji, cingak dah, Bu. Yén Aji panganggo sing kuangan tiang. Banguné déh ngeréngé panganggon tiangé. Menapi kirangané? Matur. Masaput pekaman songkét. Nah. Masaput songkét. Udang songkét. Udang songkét. Saja parah né cingakin. Saput né songkét. Eh, raja buduh. Penawang lamun mulih raja songkét. Iya, kesekan sama songkét. Songkét, songkét sepatu, son. Tuwek ada ni. Ning, benehan Déwa matur kén Aji, pas ngalang duka ya, Aji. Matur. Iya, Aji. Tiang kan buat truna. Suba truna. Yén cara siapé punya ngangon metajen niki. Kéwala pengina sing ada. Udah aliang pengina. Benar-benar naké mabaos nih. Matur, matur kén Aji. Tiang don laku renan. Pang ada ajak miegan jero Aji jadi. Ini aduh yang Yang aliang renan ajak miegan, aduh. Menyesing misi miegan kan sing menyalawi. Aji suba ngayunin anaké buku ini. Aji suba ini pun takon di Oh, Aji ampun ngayunang tiang. Men kayun-kayunang dogén sing berjina, dila truna. Ini kéné. Kemo I Déwa semua. Ija. Dah jadi lamaran Aji né. Ija. Itu ada ané paling gede kali. Di Windu Pura. Nah. Di jalan ring kita tuh. Penting awet. Wéh, mana di raja itu beringkit sing ngadap sampi kan kamu. Pas anak aja deh. Nih, iya Aji nak suka ngajak raos itu di puri misan I Déwa né. Misan I Déwa né, mingsikin I Déwa né, mula menjadi karena I Déwa. Kamu jani alih to, Windu Pura. Cegeg rabi, calon rabi I Déwa né, semeton I Déwa né. Aji suba ngejang, duit lanang, di taman, Arya Barat, andai makan, pang presida I Déwa di Sinah, ya suba nawang, kéngkén kayu mati. Oh, berarti tiang jani kemu ke Windu Pura. Begitu ke di Windu Pura, alih Paman Agung. Nah, Paman Agung, tandang Ida Aji ditu suba. Sing tu I Déwa kéweh-kéweh. Dan dua ke situ Paman Agung malu alih. Malu alih ada I Déwa. Jegég adinnya. Aduh, jegég saja itu calon mantu niku né. Jegég, jegég, jegég. Saya ané paling. Jegég. Ané paling maju. Jegég. Jegég, Bu. Jangan. Jadi siapa tambahkan, Ibu? Ngapa kan kita mapirian gin sini? Ibu kuda ngerti anak, Bu kuda aja ngerti anak sih. Men kéngkén kayun I Déwa. Adi kan adi yang dianggap kan urusan aji ya, Ibu. Nih, kapan beli I Déwa né nampi makanan tuh sing aja I Déwa né. Sing tadi mapirian apa I Déwa nu alit nih. Nu alit? Iya, Bu. Mana sama bajang bilangnya, Bu? Mana yang kayun I Déwa né? Nah, jadi dia menangkan malu kan Ibu, Bu? Matakon kan Ibu. Apa takon I Déwa né? Yang kaja apa timpal, Bu? Kaja? Kaja. Kelod timpal. Kelod timpal. Yang duur. Yang duur, betén timpalné. Kayak cara dia nggak bajang ini, apa timpal, Bu? Dream, dream. Ya, Bu. Dream. Beli malu lah. Beli malu, ané kal ngantosin linggihné Aji. Nah. Mudah-mudahan. Ah, mudah-mudahan. Itu iraga dumun. Bosan iraga, wau Palungguh Cokor Déwa kénten wau titiang. Anu alit melajah malu. Yén suba Déwa dua, yén suba Déwa mabajang luung duur. Sing kuangan nak wani ning. Aja, bang malu beli ngalih. Nyanan yang beli dadi raja, beli kalau dadi raja ni ganteng. Sing ani gondrong kéné. Sing dadi kéto né. Ada para anak muda. Nggih, nggih. Nggih. Ya. Mungkin prasida men cai negen mas. Oh. Nyuun pipis. Wah. Temu cai. Anggén. Putran gelah. Pang taén Prabu. Oh. Raja mulih. Nggih, nggih. Pipis. Nggih, dija. Mungkin kekuatan ci nyidang mikul pipis. Oh. Jang pikul. Pipis? Pipisé jemak di bank. Oh. Bank. Aman, Lé. Titiang. Itu masih cebur. Iringan makan gelahé lah. Cebur, cebar. Cebar. Paling. Paling. Apa keburu Déwa dari kita paling. Wéh. Amburi. Dini nak mau pentas aja, dini latihan. Ini mati jari pun begitu bangsa kan, Mas. Ya, Kong. Nih. Daki-daki, Jai. Orang nih sing ngerti. Wéh. Ya. Wanén san saiki Biagung. Kan wanén. Lagi ngepotong gaji saya. Lagi ngepotong gaji saya. Ah, mulai kan gaji saya ini 1 juta dari 500. Kan mulai 1 juta dari 500. Makin, makin. Ini mulai saya ini. Makin. Nggih. Kan tinggalan tiang niki. Kedua yang, yang, yang. Ayo, Cido. Cening. Yang ibu. Bawa si Déwa, aja di Déwa nih. Dari dulu Déwa kamu kemuri. Apa patut ada wale-wale nyabu? Adi ini. Adi ini. Wale yang ya, ya. Ya. Inggih, inggih, inggih. Sampunang Palungguh Cokor Déwa Sumania. Titiang ngiring Ida Anak durus ngraja tamu. Iya, Kong. Iki okane sareng iki, no. Kenapi niki? Banggiang, banggiang. Banggiang, lu. Titiang tanggung jawab. Tanggung jawab, Bang. Nggih. Nggih. Nih, dia balas ya. Nggih, Déwa nih. Apa nih Déwa sing ngijeng? Ring Déwa nih. Nggih, yén sampun kénten, suksma, Ji. Suksma, Ibu. Pak, Ibu, salah ngaji nih. Deres Ibu malinggih, tiang menika. Yo, kayak jangan abone. Demen, demen. Saudara.